Pronti? C'ho poca batteria? Oh? C'ho poca batteria. Poteva bastare. È accesa la mia, sì. Yes. A posto. Ci siamo tutti. Sì. Aspetta Ricky. A posto?